Nyob zoo na, nyob zoo tau ob peb hnub no uas kuv pom uas txhua leej txhua tus ces lawv tso video thiab tsav ntau yam nyob rau hauv no ces kuv xav tias ntshe cov ntawd lawv xav tsis tau los yog tias lawv xav tsis tau li ub li no los yog teeb meem li cas. Kuv coj nej mus qhib saib, lawv yeej xa tuaj coob kawg kiag tab sis kuv tsis tau xa mus rau leej twg na. Kuv xav los thov hais rau kuv cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus paub na yom, ces hais tias kom nej txhob xa tuaj rau kuv lawm no na yom. Nej xa, txawm tias nej xa tuaj no los kuv kuj tsis tso na yom. Mam tso rau nej saib na. Cov no na yom, cov uas lawv xa tuaj rau kuv na yom, ces cov no thiab lawv xa coob coob tus na. Tej no ces lawv xa li ub li no ua si ntau kawg kiag tab sis kuv tsis nyiam saib thiab kuv muab xuav tag lawm, kuv muab lwv tawm tag lawm na. Kuv xav tias teeb meem xyov yog li cas tiag, tab sis mas lawv hauv Face no los lawv yeej xa tuaj na, ho xws li mus saib rau tom no los ib hnub tsuas ua rau kuv tsis nkag siab thiab ua rau kuv xav tias yog li cas tiag. Peb cov Hmoob yuav tau tej yam uas zoo li no thiab yuav tau tej yam uas tsis nkag siab li. Kuv xav kom peb ho tig xav thiab, tig xav tias seb peb yog leej twg thiab ho nim no peb tsis txhob tso zoo li no lawm thiab. Saib na, qhov no ces ua rau qhov kuv tsis nyiam na yom, kuv tsis nyiam kuv tsis xav tau na yom. Cov no na, cov no ces puav leej yog tag nrho lawv tso tus muam Dej Nag tej duab los yog tej li video thiab. Tus hais li cas los muaj, tus cem li cas los muaj, tus hais kwv txhiaj cem los muaj ne, ho tus hais kwv txhiaj qhuas los muaj, tus hais li cas los muaj, tus hais ntau hais tsawg hais li cas los yeej muaj tag nrho nyob rau hauv no. Kuv xav hais tias tej zaum ntshe yuav xav tsis zoo thiab nej yuav xav liam los yog tias nej xav hais li ub li no tej yam pem tus muam Dej Nag no. Tiam sis kuv yeej tsis tso na, kuv yeej tsis tso thiab txawm leej twg xa tuaj rau kuv no los kuv yeej tsis coj mus xa mus rau lwm tus thiab, vim tias qhov ntawd yog ib qho tsis zoo. Ces kom kuv cov phooj ywg sawv daws paub kuv no ces nej txhob xa xa tuaj rau kuv lawm. Txawm tias nej xa no los kuv yeej tsis tso na, kuv yeej tsis tso, kuv yeej tsis tso ces nim no tsuas yog nej xa tuaj ces kuv muab lwv tawm pov tseg xwb, kuv yeej tsis tso ib zaug li, thiab kuv yeej tsis yuav xa mus rau lwm tus li. Nej xa tuaj rau kuv, nej hais tias kom kuv xa mus rau coob coob leej coob tus no, tab sis kuv qhia tseeb rau nej tias kuv yeej tsis xa na, kuv yeej tsis xa li, vim tias qhov ntawd yog qhov yus tsis nyiam, ces kuv tsis xav xa na. Qhia rau nej sawv daws paub na. Ces muaj neeg sib nyiag sib tso no ntau rau txawm tuaj mus thoob ntuj thoob. Cov no na yom. Tseem ceeb ces ua tsaug rau cov kwv tij ua YouTube pab muab Dej Nag Vaj thiab Dej Nag Vaj tus txiv nkawd cov clip xov xwm thiab txiav coj los ua clip tso rau saum YouTube ces foom kom YouTube tau noj no na yom. Ces kuv tias lub tswv yim zoo ib yam Dej Nag Vaj lub no ces tsis yog Dej Nag Vaj thiaj ua xwb na, Nyab Laj teb no lawv ua coob coob tus lawm kuv mam muab nej saib na. Dej Nag Vaj tseem hais tau ib los tias Dej Nag Vaj hu nkauj los tsis muaj leej twg saib, muag khoom muag tshuaj los tsis muaj leej twg mus saib tsis nrov, es Dej Nag Vaj thiaj li los ua clip. Tej tug no na yom, tej tug no ces nws txhob txwm piav lus dab lus tuag, zoo los hais tsis zoo los hais, txhob txwm hais rau tus muam Dej Nag xwb yom. Tseem ceeb tiag tej zaum nws yuav tsis muaj li tus phooj ywg uas nws hais no na. Tus no ces nws xav tau li cas hais li ntawd xwb, ho coob tug thiab. Xws li yog kuv tus kheej no ces kuv yeej hais li tus tij laug Kws Lis na, tus tij laug Kws Lis no ces nws los hais zoo zoo xwb na. Kuv xav tias kuv yuav nkag siab txog ntawm tus tij laug Kws Lis thiab ho kuv tus kheej thiab los kuv yuav siv mus li tus tij laug Kws Lis uas tau qhia peb no siv no thiab na. Mas yog tias nyob nyob tshwm tej no duab picture tej yam duab muaj tsis. Nej sawv daws mloog tus tij laug Kws Lis hais na. Hais tias tsis hais lwm haiv neeg tsis hais Hmoob, thiab mus txog tej thaum cia li share tau tej yam movie S na. Peb qab tuaj los kuv nyiam nyiam muab nws block tawm tshem tawm, kuv tsis xav pub muaj nyob rau kuv tus Facebook. Ces tej thaum nej sawv daws pom mas nws yuav muaj na, ces nws tau ntawd ces thaum kuv saib tsis tau, lwm tsis tau ces nws zoo li ntawd. Ces ua rau nej hais tias qhov zoo tshaj plaws ntawm peb tsoom Hmoob kwv tij Hmoob na, yog tias zoo nkaus ib yam li tub niam txiv nkawd ho ua li plaj nkawd ho muaj accident nkawd ua tau yuam kev li no, muaj tus ho muab rhuav muab tso tawm tsis paub yog tus twg na. Ces yog li no luag twb ho tawm qhib qhov rooj lug, tsa tes los hawm, tsa tes los nuv sawv daws, hais lo lus zoo, thov sawv daws. Ces xav tias tag nrho cov uas los tham lus nyob rau hauv Facebook thiab los rau YouTube no ces kuv xav tias tus tij laug Kws Lis no nws tham lus nkag siab lawm na, nws tham lus xav li cas ho kuv tus kheej kiag ces kuv yuav xav li yog tus tij laug Kws Lis hais no thiab kuv yuav ua raws li nws hais thiab, vim nws hais tau yog lus thiab nws kuj pom txog txoj kev ua neeg thiab peb yog Hmoob peb sib hlub thiab. Kuv ntseeg tau tias yuav muaj tseeb thiab yuav ua raws li nws qhov thiaj li qhov yog na. Nws yeej piav txhua tsav txhua yam rau hauv no thiab kuv los twb saib tsis tau tag tab sis xws li yog piav xwb yeej nkag siab lawm, thiab nws yeej piav yog lawm. Ces peb txhua leej txhua tug peb yuav tsum ua raws li nws hais thiab. Xws li yog tus muaj coob leej coob tus na, coob leej coob tus ces Ok, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg saum YouTube pab neej no los rau tus muam Dej Nag Vaj na yom. Ces kuv kuj vam thiab cia siab tias thaum koj hnov los koj txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv muab koj los hais li no los kuv yeej tsis yog mus hais rau qhov phem thiab, thiab kuv yeej tsis tshuav koj lub ntsej muag na yom. Kuv tsuas muaj ob peb lo lus xav hais rau koj thiab. Me ntsis, kuv ob hnub thaum ub kuv twb pom muaj neeg pheej muab koj cov video thiab koj cov duab liab qab na yom, uas koj hais tias muaj neeg phem muab tso rau saum, muaj neeg phem muab nyiag tso no yom, yog saum YouTube los coob leej coob tus na, tso ntau tsav ntau yam na, tej no ces saib los yeej saib tsis tag, los yeej hais tsis tag li na, ntau kawg kiag tej tus no los tso li cas los muaj li na. Tso seb nws ho piav li cas thiab. Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no yog ib hnub rua hlob tshaj plaws li, tsis muaj tsis ua li. No xwb ces haib ces Ib tsoom phooj ywg zoo siab plaws rov qab tau tuaj ntsib nej. Vam hab cia siab tias nej yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo rau lub sij hawm no. Tam no muaj ib qho xwm mas kub tshaj plaws li na, tsis xav tham los yuav tau tham, tsis xav muab hais los yuav tau hais kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau Amelikas los Nplog teb los sis nws mus tso ib nyuag qhov luv luv muaj li ib nas this tom ntej na, muaj li ib fub na, ib fub os. Ces thiab lub ntsej muag yog Paj Nyiag Vaj ntag. Mas kuv saib mus saib los ib tug tag ib tug tuaj tom ntej no tsis paub yuav txog tus twg na. Tom ntej no tsis paub txog tus twg os. Tab sis tam sim no ces dej nag tab tom ntsiag zuj zus zuj zus ces Paj Nyiag rov pib nrov. Ces Paj Nyiag pib nrov ces tsis paub tias tus tom ntej ntxiv no, tsis paub tias nws yuav yog leej twg. Nej kuv tshooj YouTube no na, muaj dab tsi kuv yeej toom rau nej kom nej tau paub. Yog nej nyiam. Xws li nyob tus phooj ywg no yom, ces nws kuj hais lus zoo los yeej hais, phem los yeej hais thiab, hais ntau yam txog ntawm tus muam Dej Nag Vaj thiab txog tus Paj Nyiag Vaj los yog txog li cas no yom. Nws hais ua koj yom, tus Paj Nyiag no tsis yog Paj Nyiag Vaj los yog li cas. Tiam sis kuv xav hais tias tej zaum muaj tej qhov nws kuj hais yog, muaj tej qhov nws kuj hais tsis yog lawm thiab. Ces kom sawv daws nkag siab txog hais tias yog li cas tiag. Tsim nyog siv coj mus tso tej Facebook no, ces mam li tso rau YouTube no mam li tso, tsis tau tsim nyog ces sawv daws txhob tso thiab. Tej no puas tsav puas yam na, tej na, txhua tsav txhua yam. Nyob zoo tsoom mloog txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los piav txog Dej Nag. Muaj ntau tsav ntau yam, nej yuav li cas los muaj. Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov thiab tshua sawv daws. Thoob plaws qhov ub qhov no pem toj nram hav, tim ntuj tim ub teb tim Tej no ua rau kuv tsis nkag siab txog, xyov yog li cas tiag. การดำเนินคดีอาญาแม่นการเคลื่อนไหวขององค์การสืบสวนสอบสวน จุดองค์การอัยการ จุดศาล และผู้เข้าร่วมอื่น Saib ntev saib ntau los mob taub hau thiab, nyuaj siab dhau li lawm. Pom tej no ua rau peb cov Hmoob no ces tsis nkag siab txog.